Hey ngiqonda uba anoze ningazonibalisela le into ndidibene nayo ndisacruiser kwezi zitalato ze-social media xa ndisithi hey uMaNgwabe utrenda number 1. Hayi naqonda makhe ndingene kaloku ndiyabathanda bakwaMseleku. Hey ndafika echutywa uNtombu. uMaNgwabe kaloku ku-season 7 episode 12 ngulo yena uye wathi hayi sana utata musa Mseleku ufuna ngokumosi bamhloniphe bavuma into azithethayo bamxhase noba ayixhasisi into. So ke ukuyena ukhetha uba ahambe ayokhala kwityotyombe okanye kwishek kunoba akhale kwi-Mercedes Benz, which is ezamoto ebathengele zona. Kwathiwa hayibo MaNgwabe ithini into yakho sozibe nguwe kaloku othetha loo nto leyo. Ayakutsho mna betinani disclaimer, wena MaNgwabe washiya unyana wakho kuba ufuna uyohlala endlini enkulu, so ngoku ubuye usixela uba wena ngcono uyohlala ebosini kodwa wade washiya umntanakho for uba uhambe uyohlala endlini enkulu yakwaMseleku. uMaNgwabe ke kuye kwavela kulo season 7 kaThando Nesthembu uba kanti unonyana njengoba etshana notata musa Mseleku nje utshate enomntana, kodwa ke zange yavezwa loo nto leyo ngaphambili. So nguye ke lo nyana kuthethwa ngaye. Kuthiwa ke makangaphosisi, uyayithanda imali yakwaMseleku kwaye uyiqhelile, akukho kwandawo azawubheka kuyo. uMaNgwabe uyasixhomela, sifuna umbone ehamba makakhambe sibone kunini okokoko caba uyahamba yena ude ahambe nini akho kwandawo yakuyo. And ngaphezulu sikujongile because siyibonile indlela obungayo nento obuzithetha ngoShibase xa bubhizi noMakhumalo nithetha into enizithethayo phana sithi uShibase udelusional. Sethuka uba hayibo MaNgwabe nawe ungena kule nto kaMakhumalo ngoku kanti besakuncoma wena uzenzela into zakho awuzingeni awuhlebi mntu. Wamphika uShibase bathi abantu futhi uyaphosisa ikhona into ebadibanisayo noMayeni. So zithi kanti uMayeni yonke laa nto ikhenhloko akazani noShibase noba bebengasingezotshomi, yena uvese wenza ngathi uba hayi akhona indibanisa nalowo andimazi mna akayotshomi yam. Khanitsho ke nake nicinga ntoni ngento kaMaNgwabe othi unoske ahambe yohlala ebobosini kunoba jayivele isiginci sikatata musa Mseleku? Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.